Kecam habang selajawi, ketal habang payo. Fiakaba, asyik habang selaimane bising tifano, selajagya ti prasarangni jengjanle kok toma. Jongbari gana keno, kebang ma kok rigui, ti prasam jani lukurongni, but nana bagai, kotor-kotor kok sawi kelain tango, neta menteri rok. Fiakaba, jongbari paikhe, tai muito maya am jani lukurongni jengjanle kok rok. Awai no kaisa mangfli sini kamera go kalaikha bilunia bakhastini Ratanpuro Chandra Ruwaja parani simi koktuma o Chandra Ruwaja parago thangnai kudungma bisirumui amchani lukurok khetoni simi tui nui tonglaimani jung jotoni saimano thangna thangthani tui belaino nangkongmani fiakaba o tui khetoni simi nungmani bagai gabangma dal bidal beram manjawibo sakhamyawi jongjalo kalai langmarok jora jora chomanibo mangfli nukjago wati phaike tui nungna bagai tui kore ongjago watini tuino nungui tongjago wanshuin de man abo hai joragobo tabungni hai joragobo abo hai jongjal tongkho jiniti prasarok belaino khakhamsumani kokthuma 2018 Jongbarini skang BJP IPFT hapang phaina skang saklai tongmani nogo nogo thangai tui tisai rnai ebekhaba nogo nogo no tui karari rnai phiakhaba nukjaklia Jongbari kaplai ongmani yagolo wabahai adong roknobo tabu khaino hai edisio katal hapang tabu nahar laijak tabuni edisini katal hapang boroni o jongjalno katiri de manno ebekhaba tabungni o haste hapang phano borni o kok tumani awai mungno nugui chubachu khlaide manno khnainai di Ratanpurni ti prasarangni jongjale kok thuma chini Kolendra tipuna kok tuma thumnain bai tamo kok salaikha mungtawan ini Panchamala Tripura mabopara Hajendra para Poti Mohaduaja para no irne detailin tong isi iran tuinung tong ne irne teilang mane rok mane bosok majong ha Amau juk nang susui amoni bot judi manu hla chung je bongnui thamani bai si bono hei chung manu to sang je tak jungni de labungni jung ya judi sipu judi sene tui to la sang baza thora gor supply phai manu to hamang au tui gam sipungni kese sang ma tui avastana sang manu to gari tei lama sa to ongoi tui no sini rugi se kak saya mani dele si tui avastana noi sang irne teilang rugi rok bong kle pura mani oksa khasa sini mani tama lungdo hote sadu hote ongpheseng pura I tuinu noi seng abasta rong na noi nongni para teilang nai koi pore batong mano teilang tong pore batong sini I aw khasendra para I guraye kiti mani usai para hote mok para hote joto irni tuinu seng ira jefa wancharo pinte se mal nu phai irni tui mala phai etoinya ituina tamba abat suitro masala itui rana korokla I pokhini tuini au boy se seng manu korokla si pokhini tui rana itui parani thang la chung suitro masala jila thai manu gari ni tui rong no nai sino le la si tuina tui bai tawa watai phelai irne teilam halai nok burne teilang seng watini tui la ngai tongple watani teil malanga la judi watini tui judi aw para phri kalai tong halai seng hoi irani tui abastana tilai no manu ye seng no wati bang hai lai teilang na halai nok kono mane hamja sayro de hamja sayala ong pura hamja sayala kaksi asini mani dele doctor mani ta boi pintala samani sa hamja phobo ta jogya oi tui khwani ma phai beta ba nonne je eteni সময় সান লাগাই পারনে মেম্বার চেয়ারম্যান রক পঞ্চায়েত থানতে জানাই হ্যাঁ জানা যা আগে হতে কিন্তু সিপেন আমল 25 বছর sipu asana tui ronai hne chung sini parai pinta chung 5 ga 10 ga khlai mari jak chung sipu ama sipen amolo ai khlai to na sano tui ronai hne duia kala BJP amolo bo phaya ta BJP ta aw 5 বছর চলে নে রাই চলে তো ta tagu bo sino tagu riya koro জানাই jak de janai jak chung tama janai ya জানাই মানে সে প্রধান মেম্বার রক তামা হেন Renai hne tong bo ruya beli ta renai ni sak nok tola si renai pho khola kasar si kai renai ai ni sai khlang sene bo ta bo manja ta sung je bo bagra phaimani sala lama sung to ai khlai sung nu haba si tui no bo bagra na khlai to no korok lai sini tui no
barai khai nung tong ya bana bose ro halai ro thaise na ta sini bo bagra asa nang tabo haste habone thane koimung tama sane musuk ini dabi tama tabo ang sini tuini bai ge korokla jeng sini nokboi tui sini pawa 50 pore ba 60 pore ba tong sini ro total wain sa khoite mane mo khoite usai para khoite sini tipura para khoite tong do sini ro total sorong mili ble korokla area thaichendra para bo mile 60 pore ba tong sini halabo ni 60 pore ba tong phaba to khobo 90 rasta mane tuiruni ongtho sini 90 play korokla ini mung tama ani bumang poncomala tipura parane mung Thaichendra Potimon Ruaja para PS bo andra kalai morokan to nare bilunela oh bilonia oh nasi kadrarani hinja siroroni hinja sirotela ko manje jodi ro halai ta situina se manui to hamung e nok tak tuilung nai ba none para bosak sal sal khobliba khani kasal ma oh lowadro sini khon 1 kilometer aw ada kilometer kaya di sini 1 kilometer ona sini lai sini tu kasama nawar tui e mane e tui rok ran rana sitra masala ran ta wati thalai tu sikri ha tui ran halai berne tuilung no wati thalai yang school area te ong thainu oh bazar te abo tak tui kroi bazar age nu jong song si tengki ni tui ta kroi tui manja yang tia usrun skan doma bo haplek botoi rokle bo botoi rok no mala ai chu basai hudda ma thalai tui tabok je watai rok tapoto watai ron tinu watai rok phai tuilum hai bojagna tuilung no wati tui jai no wati ni tui ni sileng sang amani wati phelai kuana lengan se hamdi asang to wati ni tui ni leng mani se hamasang wati ni tui le ta sang mula ar se apstang phai thang kha amai jeng tui nai mani nomi ira para koi perwatang sai pore batong hai pore batong sini para ini mung tama buddhi sriti pura e parane mung Thaichendra para tabon Potimon Ruaja Potimon Ruaja para mung tama nene Kaliboddo Tripura parane mung Thaichendra para nobode e kuane tuilung jong kuani tuilung song rogi ong kulum kasa ong song sipen sorkar tongpunibo jono nogoi tirnai no ta BJP sorkar pia BJP sorkar beria tar je party ni busi song nai dia terus song bugagaran sisi hamda si sini song bugagaran sinai asa no ni je mane tuini bai problem no te mane janai ragra panchayat chamra karane senmen member onde janai बहुत janai khak jageng rnai no ta beria ta BJP ta pa sorkar ha sipen no age 25 বছর প্লাই থা জানে মানে কয় বছর ha কয় মাস খা 4-5 মাস ধরে ha তুই জানে মানে পরে ফাইরং নাই ফাইজাক দে ফাইছি নাই ফাইজিয়াবো phajia phajak ya sipen do করে তাবো তাবো BJP সরকার ফাইনাই তাবো নাই ফাইজিয়াবো কিন্তু বুঝকা সালা এমনি তুই নি সারা আর তামা অসুবিধা তো না পুরা ini so tuini se অসুবিধা আর মহা অসুবিধা করে কিনি মেন তুই না men tui na sini bai তুই নি তাবক মানে তামা নিনি দাবি তামা जोंला nok song nogoi tui mangthak busi mana song sini nayo tuini bai khu problem tong song sono jodi sini rasta kuri phaba sono nogoi ri Memang. phaba ni ongthak পারানে মা Thaichendra para